óz balaların. Azǵantay otırıp alamız ǵana. Ey, áwmiyin. Duwa waqtında otırıp alǵanlar qabıl boladı deydi. Otırıp alamız, apalarımız, jeńgelerimiz, aǵalarımız. Birewler bar, bizlerdi mensinbeydi, jeńgelerimiz. Qoysa deydi, olardıń duwası qabıl bolmaydı deydi. Tuwrı aytadı. Jeti atım bizler barmaydı duwalarımız. Sonsha xalıq turıptı, xalıqtıń arasında perishteniń qulaǵına jetpesten barmaydı. Palwan janınan keship, ustazınan úyrengen eki tamashasın kórsetti. 5 metr joqarıda tómenge qarap aylandı, bir salto tamashasın kórsetti. Allanıń ózi yar bolsın, aylanıp atqan waqtında murnınan qan ketip, miyine qan ketse, прямо palwannan bolnicaǵa qarap ketip qaladı. Bar tıpırata dep aytıladı. Iláyı, áwmiyin. Alaqanlarımızdı, alaqanımızdı bizler ushın emes, palwan ushın emes, Alla ushın ashamız. Allanı hesh qashan umıtpayıq. Alla bizlerdi jiberip qoyıptı, sınaw ushın jiberip qoyıptı. Iláyı, áwmiyin. Iláyı, áwmiyin. Áwmiyin. Alladan soraytınım, Alladan analarımız aman bolsın dep sorayman. Analarımızdıń júrekleri awırmaǵay dep sorayman. Ana bizler ushın perishte de, sizlerdi kiydiredi. Iláyı, áwmiyin. Alladan soraytın, bolnicada jatırǵan aǵalarımız shıpa sorayman, Qudayım. Alladan ketti. Asma, palwan, asma. Ótti me? Shapalaq bar ma? Ótkennen keyin shapalaq qattı uramız. Esitilmey atır shapalaqlarıńız, xalqım. Ketti muzıka. Saxıy-saxıy analarımız jeti adım atlap, úyretken ustazıńa, tárbiyalaǵan áke-shesheńe raxmet dep jeti adım atlaymız. Kelmeydi emes, keledi. Qarap turamız, qáne. Raxmet dep qoyamız, palwanjan. Bárekella deymiz, raxmet deymiz. Qarındaslarımız kiyatırıptı, qızlarımız. Baxıtlı qız bolǵaysızlar. Anamız kiyatırıptı, mine, analarımız aman bolǵay aldımızda. Bárekella. Iláyı, áwmiyin dep qoyamız. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Iláyı, áwmiyin deymiz. Bárekella. Bárekella deymiz. Bárekella. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Ey, aǵalarımız aman bolsın. Ey, raxmet. Bárekella. Ey, saw bolıń, salamat bolıńlar. Raxmet. Sol azamatlarımız aldımızda baxıtlı, jaqsı bir jigit.